Bien lant fûr, s'intivarin intun om di Cirene di non Simon, e lu oblearin a puartâ la crôs di lui. Rivâts tal lûc che i disin Golgote, che al ûl dî lûc de crepe, i derin di bevi vin misturât cun fêl. Lu cerçà, ma no volè bevilu. Dopo di vêlu metût in crôs, si spartirin lis sôs viestis tirantlis a bruscjete e, sentâts li, lu vuardeavin. Parsore dal so cjâf a vevin picjade la scrite de sô condane: Chel chi al è Jesù, il re dai Judeos. Po a meterin in crôs insiemi cun lui doi ladrons, un a drete e un a çampe. Chei che a passavin par li lu svilanavin scjassant il cjâf e disint: Tu che tu sês bon di disfâ il templi e di tornâ a fâlu sù in trê dîs, dismonte jù de crôs. De stesse maniere i sorestants dai predis, insiemi cui scrituriscj e cui anzians, sblefantlu a disevin: Al è stât bon di salvâ chei altris e nol rive adore di salvâsi se. Se al è il re di Israel, che al dismonti jù cumò de crôs e o crodarìn in lui. Si è fidât di Diu, che lu liberi cumò, se propit i ûl ben. Di fat al à dit: O soi il Fi di Diu. Ancje i ladrons che a jerin stâts metûts in crôs cun lui lu ridevin compagn. Di misdì fin 3 al deventà scûr sun dute la tiere. Viers lis 3 Jesù al berlà a gran vôs: Elì, Elì, lemà sabactani? Che al ûl dî: Diu gno, Diu gno, parcè mi âstu abandonât? Sintintlu un pôcs di chei che a jerin li a disevin: Al sta clamant Elie. E un di lôr al corè svelt a cjoli une spugne, le imbombà di asêt, le involuçà ator une cjane par dâi di bevi. Ma chei altris a disevin: Spiete, viodìn se al ven Elie a salvâlu. Ma Jesù, dant di gnûf un gran berli, al butà fûr il spirt. E ve che il vêl dal templi si sbregà in doi d'insom fin dapît. La tiere e trimà e lis cretis si spacarin. Lis tombis si spalancarin e une vore di cuarps di sants che a polsavin li drenti a resussitarin. Di fat, dopo de resurezion di lui, a saltarin fûr des tombis e a rientrarin te citât sante e a comparirin a tancj di lôr. Il centurion e chei che cun lui i fasevin la vuardie a Jesù, viodint il taramot e ce che al sucedeve, a cjaparin une grande pôre e a diserin: Chel chi al jere propit il Fi di Diu. A jerin li une vore di feminis che a stavin a cjalâ di lontan. A vevin compagnât Jesù de Galilee par servîlu. Fra di lôr e jere Marie Madalene, Marie mari di Jacum e di Josef, e la mari dai fîs di Zebedeo. Rivade la sere, al capità un om siôr di Arimatee, di non Josef, che si jere fat ancje lui dissepul di Jesù. Al lè di Pilât e i domandà il cuarp di Jesù. Pilât al ordenà che jal consegnassi. Josef alore al cjolè il cuarp, lu involuçà tun linzûl mont e lu metè jù tal propi sepulcri, che al veve apene sgjavât tal cret. Al rodolà une grande piere a la jentrade dal sepulcri e si 'nt lè. A jerin li Marie Madalene e chê altre Marie, sentadis in face dal sepulcri. Tal indoman, ven a stâi dopo de paraseve, i sorestants dai predis e i fariseus insiemi a lan di Pilât a dîgji: Siôr, si sin visâts che chel imbroion, cuant che al ere ancjemò in vite, al veve dit: Dopo trê dîs o resuscitarai. Ordene alore che la tombe e sedi vuardeade fin a la tierce dì, parcè che al è pericul che a capitin i dissepui, lu puartin vie e po a disin al popul: Al è resurît dai muarts. Alore sì che cheste ultime bausie a sarà piês che no la prime. Pilât ur rispundè: O veis li vuardiis, lait e cjapait dutis li precauzions che crodeis. Lôr a lerin e a sigurarin il sepulcri sigilant la piere e metint li vuardiis.